tetapi ada beberapa yang bisa digunakan dan tidak bisa digunakan dengan adapter kran atau quick connect yang model seperti ini. Halo semuanya, assalamualaikum. Kali ini saya akan memberi contoh dalam memilih kran air yang bisa digunakan dengan adapter kran atau quick connect. Ini ada banyak model kran air, tetapi ada beberapa yang bisa digunakan dan tidak bisa digunakan dengan adapter kran atau quick connect yang model seperti ini. Sekarang kita lihat model-model kran yang banyak beredar di pasaran. Ini contohnya seperti ini. Ini sama. Ini juga sama, ini bisa dipasang gimana ya? Maksudnya bisa dua ukuran, bisa setengah dan bisa 3/4. Jadi begini. Nah, kira-kira seperti ini kran air yang banyak beredar di pasaran. Ada yang langsung tanpa drat. Ini ada dratnya tapi kecil. Kebetulan di depan saya punya kerannya yang ada di depan saya. Mungkin banyak lagi model-model keran. Ini mungkin bisa mewakili semuanya. Nah, sekarang kita lanjut. Kalau kita ada rencana untuk menggunakan kran air itu untuk keperluan irigasi, alangkah baiknya kita cari yang ada drat di outputnya di sini nih. Ada drat di sininya. Jangan cari yang model seperti ini ya. Ini tidak ada drat, jadi nanti kesulitan kalau kita akan pasangkan adapter kran atau quick connect-nya. Ini juga ada drat tapi sedikit sekali, tapi nanti kita coba apakah kran model seperti ini bisa digunakan. Sekarang kita coba yang model seperti ini, kran air seperti ini. Di sini saya menggunakan ukuran 3/4 atau setengah ini. Untuk yang model soket seperti ini ada dua ukuran. Yang di sini itu setengah in,
setelah dibuka ini ada 3/4. Ini sepertinya sih 3/4. Nah iya 3/4. Ini sudah ada karetnya biasanya dalam. Nah kalau kita mempunyai keran air yang sudah ada drat, jadi bisa dipasangkan soket ini. Nah kegunaannya soket ini atau adapter ini bisa dipasang di sini nih. Kira-kira begitu. Jadi keran model seperti ini bisa dimasukkan daftar list, bisa dimasukkan ke daftar pembelian apabila ada rencana untuk membuat jalur irigasi. Selain model ini ada lagi model ini, hampir sama modelnya, cuman beda di apa namanya, ongkelnya ini apa ini, beda di sininya. Ini sama, hanya ini model engkol, ini model putar. Sama, ini juga sama, ini bisa dibuka di sini. Ini ukuran 3/4 juga. Jadi apabila teman-teman semua ingin membeli keran model seperti ini bisa dipakai drat, dan ini bisa dipakai untuk selang biasa, selang air biasa yang bening itu bisa dipakai, ini selang air biasa. Ini bisa dipakai, kita pinggirkan di sini. Sekarang kita beranjak ke sini. Nah, untuk keran yang model ujungnya seperti ini tanpa ada drat, jelas tidak bisa dipakai ini. Jadi kalau memang teman-teman semua ingin membuat irigasi dengan menghubungkan adapter keran ke jalur irigasinya, jadi hindari membeli keran air yang tanpa drat, yang langsung seperti ini. Oke, seperti ini tidak bisa dipakai air. Nah sekarang yang ini kebetulan mereknya Spot. Ini ada kepalanya, tapi ini ada drat sedikit kecil sekali ini. Nah ini apa bisa dipakai, ini kita coba. Ini pasti setengah in. Kita pasangkan dulu adapter setengah innya. Nah ternyata bisa dipakai teman-teman. Nah berarti untuk jenis keran air seperti ini bisa masuk rekomendasi, bisa dipakai. Tapi ini tidak dipakai, ini copot. Nanti kalau keran air sudah ada soket seperti ini, kita akan pasangkan ke selang 7, 12, 16 atau 20 mili, tidak masalah, bisa dipakai. Ini yang selang besar, selang 20 mili, bisa dipakai juga. Ini sudah tidak bocor.
atau selang yang kecil nih 12 mili nih. Tidak masalah. Jadi bisa dipakai keran air seperti ini, masuk rekomendasi. Nah, kira-kira seperti itu contoh-contoh dari saya. Semoga bermanfaat dalam pemilihan keran air yang akan digunakan nanti. Oke, terima kasih.